بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. N be a foloo la Ala too la, neemalaa Mansoo miŋ ka neema daafeŋolu bee ma, ka neema liimaaniyaa moolu ma, Aloo miŋ mu duniyaa niŋ laahira neemoo tiyoo le ti. Wo Aloo de, n be a daani la ko a si a la kiisa baa bankeeriŋo, aniŋ a la neema baa bankeeriŋo, a si wo ke n na kuntiyoo ye, n ɲaatonkoo ye, n na kuwolu maralaa ye, n na siloo miŋ si n sindi arijana la, wo le mu Muhammad ti, aniŋ Muhammad la dimbaayaa ɲiimaalu, aniŋ Muhammad la teeri ɲiimaalu minnu tuta dendiŋ julu bambaŋo la, minnu tuta dendiŋ julu bambandiŋo la, ate kiilaa ɲiimaa la taakoo la. Baadiŋolu, sunkaroo fele a taata, sunkari saloo ŋa a ke kunuŋ ne, doolu ye a ke bii. Anduŋ a la ɲiŋ keeɲaa, wo le mu keeɲaa londiŋo ti kabiriŋ kiilaa ɲiimaa la waatoo la ka naa fo n be bii miŋ kono. Doolu ye a je ye sali, doolu maŋ a je ye suŋo kontinee. Karijee niŋ karijeebaliyaa, wo be looriŋ adamadiŋolu la loodulaalu le kaŋ i be dinkiraalu minnu to. Tooɲaa, sunkari kiliŋ dammaa le be keeriŋ, bari sunkari kiliŋo ɲiŋ a la funtiɲaa si ke noo funtiɲaa fula ti moolu kaŋ i la jeeɲaa saaboo kamma la. Wo ye a tinna wo to, n be a fo la baadiŋ misilimoolu ye i be duniyaa daa wo daa, ali la kuwo keta ɲaaboo kuu ti, tumoo miŋ na ali ye Ala batu ɲiŋ sunkaroo tili jaŋolu kono, ali naata ke loolaa ti Ala ye tili suutoolu la, ali keta sunnaa ti Ala ye. N be kontondiroo kerekere la ka a dii n baadiŋolu la minnu ye a loŋ ko i be suu, minnu ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa ye a ɲaama, ɲiŋ sanji 10 labaŋolu kono, fitina baa le laata i kaŋ i la diinoo la karoo la. Ɲiŋ kamma batoo itolu la karoo la jee, moolu le marata a la, moolu le ye i faŋo marandi a la, minnu ye a loŋ ko i maŋ sila ka Ala waali kuu la miŋ ye a loŋ ko a ye mantoo muumee bee tu wo le kaŋ. صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Ali sunkaroo je kaŋ, ali ye suŋo tee karoo je kaŋ fanaŋ. A tuta ɲiŋ ne ɲaama, kiilaa faŋo la waatoo la, صلى الله عليه وآله. A si suŋo tee, doolu be sundiŋ kara doolu la, walla a ye suŋ, doolu be suŋo teeriŋ kara doolu la. Kibaaroo niŋ a siita a la miŋ maakoyi maa ti, niŋ ye a tara a je ko a maŋ ɲaŋ ka suŋ, a si suŋo kuntu. Niŋ duŋ kibaari maŋ sii a la, ɲaa la jeeroo kuwo be looriŋ wo le kaŋ, woto niŋ i maŋ a je i ka i la suŋo kontinee le. Woto moolu minnu ye a loŋ ko i naata ka diinoo taa ka a ke jooraŋo ti, jooraŋo miŋ ye a loŋ ko itolu si i la kontoŋ siimaŋ daasama soto noo jee, hani ye a tara i be a samboo kaŋ ɲaamiŋ itolu faŋo ye a loŋ i niŋ Ala teema, wo maŋ ke sambaɲaa ti, anduŋ miŋ ye i bula wo sambaɲaa la fanaŋ, i faŋo ye a loŋ niŋ Ala teema, wo moolu maŋ ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka mara diinoolu la. Woto bii karaama miŋ ye a loŋ ko Ala ye wo le dii n na baadiŋolu la minnu be suu niŋ kuumu, wo karaama le naata muru i kaŋ, i ye i la Ala batoo ke ko i ɲanta a ke la ɲaamiŋ. Ali sali minnu ye a loŋ ko i ye karoo je. Ali salibaliyaa minnu ye a loŋ ko i maŋ karoo je. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ siifaa ɲanta soto la? Kaatu niŋ Ala teema, yaamoolu dammaalu maŋ ɲoo koŋ, n na alifaalu dammaalu maŋ ɲoo koŋ, niŋ waali wo waali naata saloo la kuuɲaa to i dammaalu teema, a nene maŋ ke Soŋka ti, a nene maŋ ke waali ti teema. Bal, i ye a loo ɲiŋ ne kaŋ doroŋ, صمنا لرؤيته وأفطرنا لرؤيته. Karoo je, n sunta wo le kaŋ, karoo je, ŋa n na suŋo kuntu wo le fanaŋ kaŋ, wo le mu n salita wo le kaŋ. Woto moolu minnu ye a loŋ ko i be Basse, niŋ wolu ye karoo je, kaatonkoolu maŋ karoo je, hani i ye a tara lasiloo miŋ ti, niŋ kaatonkoolu ye daliila koyoo soto ko basenkoolu ye a je, i ɲanta le i ye suŋ walla i ɲanta le i ye suŋo tee. Basenkoolu fanaŋ niŋ i ye a je ko koyinankoolu fanaŋ niŋ i ye a loŋ ko kaatonkoolu ye a je le, lasiloo miŋ ti wo lemu ɲiŋ ti, i ɲanta le i ye suŋo kuntu walla i ɲanta i ye suŋ. A ka muluŋ ko ɲiŋ ne mu lasiloo ti, bari niŋ i ye a tara daliila koyoo maŋ tara i teema, woto kuwo be ɲaamiŋ, a ye tu wo ɲaama, ko i ka miŋ fo doroŋ, يبقى الأمر على ما عليه. Kuwo si tu ko a be ɲaamiŋ, وعلى المتضرر اللجوء إلى القانون. Niŋ a ye miŋ toora, wo ye muruŋ luwaa kaŋ. Woto m be a fo la m baadiŋolu ye minnu be Suu, ko silaŋ de, ali la karaama murunta ali kaŋ ne, ali la buuɲaa murunta ali kaŋ ne. Anduŋ ali nene ka naa soŋ koteke تجار الملل, diina juloolu, moolu minnu ye a loŋ ko i ka julayaa ke niŋ diinoo la, i ye muruŋ i naa kari ali niŋ ali la Alabatoo teema. I ye muruŋ i naa kari ali niŋ ali la aada kendoolu teema. Tumoo miŋ na i ye ali la karaama fayi, ka a fo ali ye ko ali la karijee maŋ ke karijee ti, ali la karijee baliyaa maŋ ntolu suula, bari niŋ Sawudinkoolu ye a je walla i ye a je baliyaa, wo le ntolu suula. I ye ali la karaama buuɲaa ali bulu, i ye Sawudinkoolu ke ali ye malaayikoolu ti, minnu ye a loŋ ko i nene be ka futundi kuwo ke. A be ko alitolu maŋ ke moo ti, ko wolu mu moo ti ɲaamiŋ. Bari bii m be dinkiraa miŋ to, buuɲaa naata muruŋ ali kaŋ ne, ali si ali la diinoolu taamandi ko ali tara nuŋ ali ka a taamandi ɲaamiŋ. Ali ali la diinoo londi ko ali tara nuŋ ali ka a londi ɲaamiŋ. Kiliŋ wo kiliŋ m bee ŋa ɲiŋ loŋ ne. Na Suu miŋ mu misilimoo ti, wo le siyaata moo doolu ti, kontiroo la karoo la, minnu maŋ ke misilimoolu ti. Bari minnu maŋ misilimoolu ti, aniŋ minnu maŋ ke misilimoolu ti, i kiliŋ wo kiliŋ ye mutaroo ke siloo la, siloo miŋ ye a loŋ ko wo le ye duɲa. Siloo miŋ ye duɲa, i ye wo le muta. Woto misilimoolu la siyaa kana tinna, minnu fanaŋ maŋ siyaa diinoo la karoo la, i ye a fo ko i be laa la wolu kaŋ, i be wolu tiɲaa la, aniŋ i be i la diinoolu dooyaa la. Misilimoolu faŋo dammaalu kono, moo wo moo be i kono a ka a fo لا إله إلا الله محمد رسول الله, a bee mu misilimoo le ti. Moo wo moo be i kono a ka sali, a ka suŋ, a bee mu misilimoo le ti. Anduŋ se n hakkiloo tu baake. Hadamadiŋolu, malaayikoolu maŋ naa jii la i naŋ deemaa. Londoo le be yiriwaa la, fahamuroo le be yiriwaa la, wo si a tinna deemaaroo betoo, deemari betoo si naa n kaŋ. Anduŋ kono misilimoo doolu bi jee, walla n si a fo moo doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko i ye ɲaa jawoo taa ye a loo n baadiŋ misilimoo doolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko ɲoŋ Gambiyankoolu lemu i ti, i sonta ko لا إله إلا الله. Anduŋ, hani i maŋ ke ɲoŋ Gambiyankoolu ti, bari i la siloo miŋ i naata a samba, i maŋ naa diinoo dammaa samba ka a londi ko saloo niŋ suŋo dammaa de. Bari lopitaanoolu be i bulu i ka moolu jaara. Kabiriŋ ɲiŋ jaaroo lomu wo, ɲaa jaaroo lomu wo, kuuraŋ, balajaatoo kuuraŋ koteŋolu, i ka wolu jaara. Hadamadiŋo duŋ, puru i naa ke noo Alabatulaa betoo ti, jaate sahoo le be tara la i la. Wo le na kiilaa ɲiimaa ko, miŋ ye a loŋ ko maanaa wala kumoo miŋ fo a koto mu ɲiŋ ti ko الصحة والفراغ. Jaati sahoo niŋ ka dahaa, نعمتان, i mu neema fula le ti. I jaatoo ye tara sahayaariŋ, aniŋ i ye tara dahaariŋ, koleyaa kole maŋ tara i kaŋ, wo bee mu neemoo le ti miŋ ye a loŋ ko miŋ be a foŋ neemoo ɲiŋ kono, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko moo a ɲanta a ke la ɲaaboo moolu le ti. Niŋ i ye a tara wo moolu naata lopitaanoolu loo, i ye karambuŋolu loo, i ye bankudiŋolu jaara, i ye i karandi. Anduŋ i ko i mu misilimoolu le ti, woto moolu minnu sonta i la, i ye soo i la, miŋ maŋ soo i la, i ye i fili jee. Fitinoo kana ke, diina tii kana diina doo la diinoo tiɲaa, ko ŋa ɲiŋ fo ali ye, Ala ko, لا تسبوا الذين يدعون من دون الله. Ali kana hani jalambatulaalu la jalaŋolu neŋ. Ala ko jalambatulaalu faŋolu la jalaŋolu ali kana i neŋ. Sako ali niŋ moo miŋ ka a fo لا إله إلا الله محمد رسول الله. N ka ɲaa tiliŋ dinkiraalu miŋ na, n ka a miira ko wolu lemu misilimoolu ti hakka. Tooɲaa misilimoolu lemu, eeyaa hakka. Bari itolu ka alitolu jiibee ɲaadii ko alitolu mu abid, joŋolu le ti itolu ye. Sawa'un i ye a fo i daa la, walla i ye a ke ɲaa wo ɲaama, bari i la dankeneyaa mu ɲiŋ ne ti ko moo fiŋolu wolu mu i ye joŋolu le ti. Woto ite moo miŋ ka i muta ko joŋo lomu, muŋ ne ye a tinna ite be jiibeeroo ke la, walla jiibeeroo miŋ mu buuɲaa jiibeeroo le ti? Huwa yanzuru ilayka nazra duniya. A ka a jiibee ko ite be a ye duuma le, ate le feseyaata i ti. Ite fanaŋ ka a jiibee ko tooɲaa ite le feseyaata nte ti. Muŋ ne ye a tinna, i niŋ moo miŋ bee mu moo ti, ali bee Alkuraana kiliŋo le be ali bulu, ali bee ka ate diina kiliŋo le taamandi, muŋ ne ye a tinna i se wo la jeeroo ke fisamanteeyaa kuwo ti ka tambi ite faŋo la jeeroo la? Muŋ ne ye a tinna i se wo la miiroo ke fisamanteeyaa kuwo ti ka tambi ite faŋo la miiroo la? Moolu minnu ka a fo ɲiŋ diinatii koteŋolu minnu be jee, i maŋ ke diinatiyolu ti, wo moolu ka diyaamu Mandimoolu le neŋo la, i ka jeeroo ke Mandimoolu le ɲaa la, i buka diyaamu, i buka jeeroo ke Gambiyankoolu faŋo jaatoo neŋo la, anduŋ i buka a ke i ɲaa la faŋo. Niŋ i ye a jiibee i la keeɲaa faŋo jaatoo, a ka miŋ yitandi i la wo le mu ɲinnu de, i jaatoo finta le, i ka n na kaŋo le fo. Bari i be pareeriŋ ɲaamiŋ, aniŋ i la miiroo be ɲaamiŋ, a maŋ ke ntolu la miiroo ti, a maŋ ke n na pareeɲaa ti. Ali ŋa a kata nuŋ ka naa adamadiŋ taa, ŋa a taa ŋa a fisamanteeyandi adamadiŋyaa ti. N ka naa adamadiŋ cika ka a fisamanteeyandi adamadiŋyaa ti. Niŋ i mu Sawudinkoo ti, i mu adamadiŋo le ti. Niŋ i mu Gambiyankoo ti, i mu adamadiŋo le ti. Woto muŋ ne ye a tinna Gambiyankoo si a la adamadiŋyaa fayi, ɲiŋ kamma a ye tara jikiriŋ Saudi Arabia dammaa la? Ka jiki a la tooɲaa, ka jiki a la ko Alikaaba bi jee le, bari a kotoo maŋ ke ɲiŋ ti ko moolu miŋ bi jee siŋ naani le be i la, adamadiŋolu le mu i ti ko m be ɲaamiŋ. I la karandirilaalu bee ka bo wandi bankoolu le kaŋ ka naa karandiroo ke jee. Woto i mu moolu le ti ko m mu moolu ti ɲaamiŋ, ŋa wo buuɲaa tu i bulu. Bari ntolu ka naa n na mooyaa fayi ka a faa itolu ye. Ala a ye ɲiŋ yitandi n na Alkuraanoo kono, a ko, adamadiŋolu ɲanta i hakkiloo tu la ɲiŋ na ko, ma kana li bashar, ɲiŋ maŋ daa adamadiŋ kiliŋ ye. Ɲiŋ maŋ daa adamadiŋ kiliŋ ye, an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwa. Ala ye kitaaboo dii i la fo ka baŋ. A ye hikmatoo dii i la fo ka baŋ, a ye kiitiyoo dii i la fo ka baŋ. A ye annabiyomaayaa dii i la fo ka baŋ. Thumma yaqulu linnasi kunu ibadan li. Wo koolaa ka naa a fo moolu ye ka a la joŋo ti. Ɲiŋ moolu ka ntolu muta i la joŋolu le ti. Anduŋ mooyaa to i maŋ feseyaa n ti. Mooyaa to i maŋ feseyaa n ti, diinoo to i maŋ feseyaa n ti. Barakoo to i maŋ baraka n ti. Horomoo to i maŋ horomoo soto ka tambi ntolu la. Bari ntolu fanaŋ sonta ka n faŋ ke i ye joŋo ti, hani fo n ka a yitandi i la ko ntolu ɲaa buka karoo je noo, niŋ ali ɲaa ye karoo je, wo tumoo le ntolu be a je, ntolu be alitolu le nooma la. A be ko ntolu ŋa ke kankaŋ londilaa ti i kooma doroŋ. Ala ko wo moolu de, wolu te a fo la moolu ye kunu ibadan li. Ali ke n ye joŋo ti, min dunillahi, a ye Ala la joŋyaa, ali ye wo tu jee. Wallahi, m maŋ tara nuŋ Ala la joŋyaa kaŋ ɲiŋ waati dantaŋolu la. M be moolu la jondiŋ joŋyaa le koto. Moolu siita minnu ye a loŋ ko i be tamsiiloo la ka i faŋo misaalindi ko i be misilimeyaa soobee, i be wo le londoo kaŋ, wo daa le i ka naa a fo n ye ko hani ŋa yaakaari nuŋ banku koteŋ na, ŋa yaakaari nuŋ moo koteŋ na, n kana yaakaari n faŋo la, aniŋ n na londoo, aniŋ n na alifaalu, aniŋ n na diina sambaɲaa kono. Thumma yaqulu linnasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyyin. Bari miŋ ɲanta ka fo m bee ŋa ke sonnu ko m mu Ala la joŋo le ti, ŋa ke Ala batulaa ti. Ala la joŋyaa duŋ bee le kaŋ wo koto. Annasu fi dhatillahi sawa, ko Umar ibn Khattab ye a fo ɲaamiŋ. Moo bee le kaŋ Ala Taalaa jaatoo koto. Moo maŋ feseyaa moo ti Ala yaa. Ko ŋa a yitandi ali la ɲaamiŋ Firawuna niŋ Namurudu bin Kan, Namurudu aniŋ annabi, kaafiri baa koleŋolu. I kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko yastati'una an yadurru Allah. I te Ala toora la noo muumee ke. Fa innahum lan yastati'u an yablughu durrahu fa liyadurruhu. I te ɲiŋ noo la i la kaafiriyaa si Ala toora noo. Annabiyomoolu bee niŋ i laata ɲoo kaŋ, biriŋ Adama ka naa fo Muhammad sallallahu alayhim ajma'in. I bee la Ala ɲaasilaŋo te kuu lafaa la noo, la yaziduna Allah subhanahu wa ta'ala fi shay. I te Ala lafaa la noo feŋ, wala yanfa'unahu, i te a nafaa la noo fanaŋ. Woto, moolu muumee bee le kaŋ Ala ɲaa koto, woto m bee ŋa ke kunu rabbaniyyin. Ali ke Ala batulaa le, ali ye soŋ Ala yaa la, bima kuntum tuallimuna alkitaba. Ɲiŋ kamma, ali ka miŋ karaŋ kitaaboo to, bima kuntum tadrusun, aniŋ ali ka miŋ karaŋ. Ali ka miŋ karaŋ kitaaboo to, wo ka a fo ali ye ko annasu amama Allahi sawa. Moo bee le kaŋ Ala yaa. Anduŋ ali ka wolu le karandi fanaŋ. Niŋ wo keta wo koolaa ali ka a fo moolu ye ŋa n yaakaari nuŋ moo koteŋ ne, muŋ ne mu alitolu la, ali la miiroo faŋo jaatoo ti? Ali ka miŋ ne karaŋ, madha tumathilun? Ali ka miŋ ne tamsil, ali be maabeeriŋ jamaa le? Ali be jamaa le n na bankoolu kaŋ? Ali be Ala le baa, fo ali be moo koteŋ ne baa? Wala ya'murukum an tattakhidhu al-malaikata wan-nabiyyina arbaba. Moo kendoolu wolu te ali yaamari la hani malaayikoolu walla annabiyammoolu ka i muta ko Ala le mu i ti. أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Muŋ ne i be ali yaamari la kaafiriyaa la le baa, ali la fo ali ye ke misilimoo ti fo ka baŋ, wo koolaa i kana atolu yaamari kaafiriyaa la? Woto m be a fo la ko tooɲaa naata muruŋ ne, وما يبدئ الباطل, miŋ ne si a fenkoo ke a tondi, baataroo tu noo jee, miŋ si a ke noo, Ala ye ɲiŋ ne fo doroŋ, جاء الحق وزهق الباطل. Tooɲaa naata, baataroo taata. Niŋ miŋ ye a loŋ ko i lafita mansa niŋ a kodoo dii la diinoo la karoo la, a ye tu i niŋ mansa teema. Niŋ miŋ lafita ɲaatonkoolu ye kodoo dii la i la diinoo karoo la, a ye tu i niŋ a teema. Diinoo ye tara looriŋ لله فقط, Ala Taalaa dammaa ye. Anduŋ, diina tii wo diina tii be n na bankoo kaŋ, hakoo be a bee bulu le a la diinoo taamandi ko a lafita a taamandi la ɲaamiŋ. I bee, i muumee bee ملك لله, i bee mu Ala le taa ti. Ala be sanjoo ke la i kaŋ, a be neemoo dii la i la, woto moo kana moo bali a la dankeneyaa kuwo la. A laata miŋ wo miŋ na, a laata a ye a ba. A keta jalanti wo, a keta miŋ wo miŋ ti wo, ite la diinoo niŋ a ye a tara i laata ko misilimeyaa mu diina sahayaariŋo le ti, diina sooneyaariŋo le mu a ti. Woto a landi marisee to baŋ, moolu ye naa i ye a cika, kana fo wo marisee to ite taa dammaa le be laa la jee, woto i maŋ laa i la diinoo la. Kelaa ɲiimaa ye wo le ke. A be siiriŋ Madina daamiŋ, kuwo siifaa muumee bee bi jee, jalambatu bi jee wo, kitaabu dunkeelu bi jee wo, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ laa feŋ wo feŋ na, i niŋ wolu bee bi jee, kiilaa maŋ kiliŋ forcé kono diyaa ko a ye i la diinoolu bula. Woto miŋ ne mu alitolu ti fo ali ka a fo ko n na bankoolu kaŋ, diina koteŋ te taa noo jee fo alitolu laata diinoo miŋ na. Wo diinoo duŋ niŋ Isilaamoo loŋ, Ala ye ɲiŋ yitandi le ko لكم دينكم ولي دين. Kaafiroolu la diinoo, Ala ye a muta diinoo le ti. A ko i ye لكم دينكم ولي دين. Ali la diinoo be ali ye, n na diinoo be n ye. Diinoo Ala yaa wo le mu Isilaamoo ti. Diinoo kaafiroolu yaa wo le mu jalambatoo ti, bari Ala ko i la jalambatoo ŋa i tu jee, i ye i la jalaŋolu batu. Moolu minnu ye a loŋ ko kitaabu dunkeelu loŋ i ti, anduŋ i be baluuriŋ n na bankoo kaŋ, i ye kitaaboo ke i ye miŋ ye a loŋ ko a be i bulu. Niŋ alitolu la lonnaalu ka a fo ali ye ko i la kitaaboo yelemata le, wo mu ali la lonnaalu la kuwo jeeɲaa le ti. Bari itolu kitaaboo miŋ ye a tara jee, moo te siiriŋ Gambiya kono miŋ ye wo kitaaboo yelemandi. I ye a tara wo le ɲaama, a be i bulu wo le ɲaama. Anduŋ wo kitaaboo jiita moolu minnu kaŋ, Ala ye kiilaa ɲiimaa faŋo yaamari le ko a si i yaakaari wolu la. Niŋ i ye a tara i la kitaaboo yelemata le janniŋ Ala be kiilaa yaamari la, woto Ala ka kiilaa yaamari ko a ye i yaakaari kitaabu yelemariŋolu la. Niŋ Ala ye kiilaa yaamari ko a ye i yaakaari kitaabu yelemariŋo, muŋ ne naa alitolu te i yaakaari la i la? Niŋ kitaaboo duŋ ye a yelemandi le kiilaa la taa koolaa, jamaa le ye a fo ali ye ko i ye a yelemandi le. تغيير الكلمة, ka kumoo yelemandi, عن بعض مواضعها, ka a bondi a dinkiraa doo to, wo koto maŋ ke ko kitaaboo muumee bee le ka yelema. Woto niŋ Alkuraanoo jiibee, annabiyomoolu muumee bee a ye i yitandi kiilaa ɲiimaa la صلى الله عليه وآله. A ko ɲaadi? A ko, وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. N na wo daliila koyoo ŋa a dii Ibrahima la a la moolu kaŋ, نرفع درجات من نشاء. Miŋ diyaata nte Ala ye, n ka wo maarii la darajoolu le cika. Miŋ diyaata nte Ala ye. إن ربك حكيم عليم. I maarii de, ite Muhammad, kiitiilaa baa loŋ, lonnaa baa loŋ a ti fanaŋ. Biriŋ a ye wo fo a ko, ووهبنا له إسحاق. N naata Ishaaka dii Ibrahim la. Jamaa le be a fo la ali ye ko, Ishaaka be siloo miŋ kaŋ, wo le kandata ka tambi Ibrahima taa la. Jamaa le be a fo la ali ye ko Ibrahima taa, wo le kandata ka tambi Ishaaka la. Bari i muumee bee bota ate Ala le yaa. A ye Ishaaka dii a la ويعقوب. Yakubu fanaŋ a naata wo dii Ishaaka la. I bee mu Ibrahima diŋolu le ti, baawo Yakubu diŋo loŋ Ishaaka ti, Ishaaka diŋo loŋ Yakubu ti, Ibrahima diŋo loŋ Ishaaka ti. كلا هدينا, ɲinnu muumee bee ŋa i bee kanda le nte Ala. ونوحا, Nuhu fanaŋ, هدينا من قبل. Janniŋ ɲinnu bi naa la ŋa ate fanaŋ kanda le. ومن ذريته, Nuhu diŋolu bi jee minnu ye a loŋ ko ŋa i kanda le, wolu mu jamaa le ti, doolu mu jamaa le ti, Daawud, aniŋ Suleymaan, aniŋ Ayyub, aniŋ Yusuf, aniŋ Yahya, aniŋ Isa ibn Maryam, aniŋ Isa, aniŋ Ilyas, كل من الصالحين. Ɲinnu muumee bee mu moo ɲiimaalu le ti. I la kee moo ɲiimaa ti, Muhammad la naa te ke la moo jawoo ti. I la moolu minnu be i la siloo kaŋ, Muhammad la naa صلى الله عليه وسلم a te wolu ke la moo jawoo le ti, moo kuruŋo le ti. Kaatu i be miŋ kaŋ a bota Ala le yaa, woto i be sila kendoo le kaŋ. وإسماعيل, Ismail fanaŋ be wo le ɲaama, واليسع ويونس، ولوطا aniŋ Lut، وكلا فضلنا على العالمين. Ɲinnu muumee bee ŋa i fisamanteyandi daafeŋolu muumee bee kaŋ ne. ومن آبائهم, i faa doolu, وذرياتهم, i diŋo doolu, وإخوانهم, i baadiŋo doolu, واجتبيناهم, ŋa wolu sonsoŋ ne ka i kerekere, وهديناهم, n naata i kanda, إلى صراط مستقيم, ka taa siloo kaŋ miŋ be tilindiŋ. ذلك هدى الله. Wo le mu Ala la kandoo ti. Ali Ala moyi le baa. Kabiriŋ a ye ɲinnu muumee bee fo, a ko wo le mu Ala la kandoo ti. ذلك هدى الله. Wo le mu Ala la kandoo ti, يهدي به من يشاء. Miŋ diyaata a ye, a ka wo le kanda niŋ a la wo kandoo la, من عباده, a la joŋolu kono. Ɲinnu minnu bee a ye i fo Ala la joŋolu le mu i ti, Ala kanda moolu le mu i ti. ولو أشركوا, niŋ i ye a tara ɲinnu miŋ fo i fulankafuyaa le ke nuŋ, لحبط عنهم ما كانوا يعملون. I ye miŋ wo miŋ tariŋ a baaroo la, a muumee bee le be tiɲaa la. Kaatu Ala kiliŋ ne buka futa noo a la niŋ i la semboo la miŋ si a tinna a te kuu ke la i la. Ala kiliŋ ne buka sila a la i la semboo si a tinna a te kuu ke la i la. Ala kiliŋ ne buka haaɲi a la i la semboo ye a tinna a te kuu, niŋ ɲinnu faŋo ye a ke teŋ duŋ, a si i la baaroolu muumee bee tiɲaa. أولئك الذين, ite Muhammadu, woto ɲinnu le moolu ti, آتيناهم الكتاب والحكم. Ŋa kitaaboo dii i la, ŋa hikmatoo dii i la, ŋa kiitiyoo dii i la, والنبوة, ŋa annabiyomoo dii i la. فإن يكفر بها هؤلاء, ite Muhammadu la moolu minnu be i daa la niŋ i kaafiriyaata a la, فقد وكلنا بها قوما. I si a loŋ ŋa moolu le londi ɲiŋ addiinoo taamandoo kunna, ليسوا بها بكافرين. I nene te kaafiriyaa la a la muumee ke. Wolu le mu alitolu ti. Niŋ Muhammadu la moolu kaafiriyaata fo i ye a bayi a la suwo kono, i balanta i ko a kana Ala batu jee, Ala ye moolu londi minnu ye a loŋ ko wolu be lafi la Muhammadu faŋo jaatoo, i ye tara laariŋ a kana taama i kaŋ, buuɲaa kaŋ. أولئك, woto wo annabiyomoolu minnu fota teŋ de, ite Muhammad, الذين, wolu le mu moolu ti, هدى الله, Ala ye minnu kanda. Wo annabiyomoolu bee mu moolu le ti Ala ye minnu kanda. Ala la kandoo le be i bulu. Moolu ye kandoo miŋ ke itolu annabiyomoolu noo kaŋ. Isa la moolu biriŋ tumoo miŋ na Tawraata diita i la, walla Linjiili diita i la, wo Linjiili kandoo i be wolu noo kaŋ ka naa fo m be bii miŋ kono. Musa la moolu la Tawraata fanaŋ a be wo le ɲaama. Moo koteŋolu fanaŋ taa be wo le ɲaama. Woto Ala ko kiilaa ɲiimaa ye ko, فبهداهم. Wo annabiyomoolu la kandoo miŋ ŋa a dii i la, اقتده. I yaakaari wo le, ite Muhammad. Niŋ Muhammad faŋo Ala ko a ye ko i si i yaakaari annabiyomoolu la, woto miŋ ye a tinna mantoolu te i yaakaari la wo annabiyomoolu fanaŋ mantoolu la. قل لا أسألكم عليه أجرا. A fo moolu ye, m maŋ lafi joo la, ko bii miŋ be keriŋ, moolu ka Ala fo ɲiŋ kamma i si i joo. Moolu ka bankoolu dundi ɲoo to ɲiŋ kamma i si i joo. Moolu ka na alifaalu buuɲaa ɲiŋ kamma i si i joo. I la wo ye ke kendeyaa ti, wandi alifaalu neŋ, ka moolu la diinoo dundi ɲoo to. Sali waatoolu be yelema la, kuwolu be ke la, ɲiŋ kamma i si itolu joo, i si a fo i mu kee kendoolu le ti. Ala ko kiilaa ye ko, a fo, m buka ali ɲininkaa joo la, إن هو إلا ذكر للعالمين. Miŋ naata finkondiroo le mu daafeŋo bee. A maŋ ke finkondiroo ti misilimoolu dammaa ye. A maŋ ke finkondiroo ti kirisiyoŋolu dammaa ye. A maŋ ke finkondiroo ti jalambatulaalu dammaa ye. بل للعالمين, daafeŋolu muumee bee. Woto ali ŋa a taa ŋa a ke finkondiroo ti daafeŋolu muumee bee la. Ala wo maariŋ, Ala maŋ n na sali siyaa la. Ala wo maariŋ, Ala maŋ neemoo miŋ ye a loŋ ko a ye a ɲaatiliŋ n na bankoo la, Ala ye a neemoo kamalindi. Ala wo maariŋ diina juloolu, Ala wo maariŋ diina juloolu, Ala ye i la bundaalu soroŋ, a ye moo dii diinoo taamandiɲaa to, moolu minnu ye a loŋ ko i ka a ke Ala ye, ولا يقبلون في إقامة الحق لومة لائم. I buka soŋ, ولا يبالون, i buka i daa ke jee, لومة لائم, malundilaa la malundiroo la, في إقامة الحق, niŋ i ye a tara i be tooɲaa londi la. Ala maŋ n niŋ ali muumee bee maabee la jaari la, m be daŋ na jaŋ, insha Allah, fo n niŋ ali la beŋ koteŋ n na diinoo konoto diyaa to. M be Ala daani la kayiroo la n niŋ ali muumee bee, m be saloo bo la ali bee yaa. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.